martang yang maita. Damini de batana sumurun sian saluhut roha. Imana mangaramuti ati-ati do pikiranmu na. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Atani di batadi hita imana tersurat di sada Samuel bidudua ayat sada 1 ayat 10. Sono mahatani di batan. Dungi martangi yang masih hananin nama marulupuluk maruhaku mida Jakoba. Tibulo tadukku di bagasan Jakoba. Nahirtap situtudo pamangaku dopa akam musuhku. Ubay nalas rohaku di pangurup yung ming. Da nga dong nabadia tudo sa Jakoba. Da nga dong dukkon ni ho, cara dang adong partanobatoan dukkon ni di batak. Unang sayda dati hamu panengan-engahon hagi jangon. Unang ruar hata jukat siapa mga muna. Ay Jahoba do di batana puna akapar binotoan. Jala ibana do. Ibana dumasing akapabahinan. Marponggola do sior ni udubalang. Jala marhohosok kategora do akanaung madate. Akan lubian nasa laon lako do masari si panganon. Jala kana rapar hian marlangge-langge pola tubuhan anak pitu nahol hian. Jala merus buti si torok anak hian. Jahoba do nama munu dopak akapangulon. Ibana patuatu tubano toru dotu panakokon museng. Jahoba do nama bain pugos do abain maura. Ibana do payjurkon laos ibana pati bulhom se. Ibana paheon sian akka orbuk natarje bulhian. Jala tiba-tiba na pa gusi sian gabo laho pasuduro tulabung ni akan apa nasangap. Jala ditupuk kon habang saha mulia tu nasida. Ay Jahoba do napuna ka ujah ni tano on. Jala di paujak di atas nah siangan on. Saya ramotan na do pat ni akka naniasyana. Alay say pwede pon do di bagasan haulum ang o akka perjahati. Ay dada binahin ni hagugo sa diri marhuwa subawa. Say natuduk do bahinon ni Jahoba hala akka na mangalo ibanang. Makuling ronggurna di banogicang di atas nasida. Jahoba manguhum akka ujung ni tanah sugut. Jala lehonon na hamlian turajana. Jala patibulon na sugut tadu ni Mesias na. Idong saan. Urian itu hata na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Rahiado tabigi barita ni halak na diliay. Halak na diururui. Halak na diototoy. Halak na dibuli, halak na iparoa-roa, gabi halak na berharga, manang gabi halak na hebat, manang gabi halak na terhormat. Taingok do pera amata Nelson Mandela, na pola di pararoa di leay bahkan dipencarakan ibana pola 27 tahun ibana di leay. 27 tahun ibana mangalo jala mangai na aciti disiksa dipencarakan pait mah nian jala marlea situturu ibana dibae. Ale dia maka donga saha persyawan di ending ne itu tadi di ujung na halak na dipaleai gabe halak na berpengaruh. Halak na leai gabi halak na sangap. Halak na leai gabi halak na tibo. Songonido na taida di bagasat turutong. Na di leai halak do ima termasuk do si Hana. Na di leai jolmana ima si Peni
jolmanisi Elkana ima songon gabe riddang ning si Hanna ima si Penina bahkan natoropi nataida na mga layay ala madok na mandul madok na hol ima si Hanna alani taida do di bagasat turpukon ternyata Tuhan mengubah hidup nama saya luar biasa. Orang yang bertahan, namanahan di ujungnya hidup paluanna. Hana yang bertahan, anggurang bertahan di mana mungkin. Nunga pitor cerai jalan mungkin mulak tujabuni natorasa. Tapi karena dia bertahan, hidupnya tidak kengani, berubah menjadi istri yang sangat berharga. Hidup benda warnai anugerah lapatan nama Hana anugerah yang tidak berharga, ia tidak merasa dihargai oleh orang lain, tapi dianugerahi oleh Tuhan sebuah iman akangani pino perketurunan. Lapatan di sini berengotar kengani yang di awalnya dia merasa ada yang aneh, yang merasa dirinya terhina. Nadi bain si Penina alamak kilala nasubui menubuhkan anak na mempengaruhi suaminya si Elkana. Alai berengotan kengani bahwa begitu seriusnya hanya berdoa mertangi yang irta. Sampai pola do molo tidak di ayat sebelumnya kan luar biasa do. Dipikir si Eli di mana na minum anggur. Apa ima alani parseranggut do mana serius na mertanya yang pola do dianggap tirana mabu. Allah mengabulkan doa Hana iduna tidak. Tapi yang di pasahat di batado tangiang. Alani dia makadonga saha persyaun, ado nanay taida setupukon. Setupukon alus di debata di pangiduan ni si Hanna. Dang horan sekedar ungkapan rasa syukur. Alaga besada panindangion deklarasi iman na luar biasa do taida di bagasat turputon. Dia may ido na taida setupukon na perjulu ayat 1 ayat 2 pujian Hana. Sada nani halomo di debata sian si Hana sia jolma molo olo patu pahon puji-pujian tu debata. Itu na tidak mudah mengerti dengan berdoa mertangiang. Itu na tidak. Sada na ni halamo ni di bata molo adom siya ni na porse olo marpanidangiyon. Ima nama dok pardinggan bahasa do Jehovah di bagasangol. Jala sada do na dohon ni di bata bahwa Tuhan bukan gila pujian dan na gila puji-pujian debata siya jolmai sutung tabi kirupane molo di si dipuji jala di bagasan pamangan do ibana madok mau lihat di pangurupion ana nabadia do Jehovah. Jadi dang nagila pujian, tapi bahwa bukti sada ungkapan rasa syukur, ungkapan sukacita ida tidak ngani hanya datang si Hana ro madok mau lihat itu di batang. Adanya karena Allah lah yang menjadi sumber kegembiraan. Allah lah yang bertindak nama bayan obar tusaka do tulungan dilehon do tangiang na ima hagabion marhide yanakun Samuel artinya berasal dari Allah. Itu benar mana karena anak saya berasal dari Allah songon pada nabi dan ibana puji-puji di mana dia harus mempersembahkan kepada Tuhan pasahatok kudo tu di batang ima na luar biasa. Nah pada waktu dia maka doa saha persyaun molo tidak 1 ayat 5 ayat 1 ayat 5
debata na dipatibu. Sada do na taida di bagasang ulutong. Di boto debata do ahanarikot do anang sipatibulon ni Jahuba di bagasan ulutong. Ala debata do na manoppa. Ala ni di boto debata do debata do na patibulhon. Aso nang adong hita na olo ido benok unang adong na juga unang adong na patibukod diri na. Unang makilalay mana ala nakakani gabi siyan hadir na sendiri alay disod nakakani unang adong jolmay na sa patibu diri dia do pani debata molo adong hagabiyo songon sipinine kagabi patibu diri di jangiro kano molo adong jabatan unang gabi di anggar-anggar gabi seolah-olah dia bertindak sesuai wenang-wenang. Mula dong dia ke hamorau asa unang gabi lomo-lomo na bahwa orang dia memiliki harta sumbernya Allah Tuhan ido benedok nakingane asa debata di patibu ala hakomiun ni debata doing isodonang diajak kita idota sakap ni debata dia kana porsyai ima asa sakap ni debata holan patibu kon Jahuban ido no bagas na tidak. Na patuluhon ayat 1 ayat 25 taringot tu keadilan Tuhan. Debata yang kita katakan debata na adil do. Dangadong na torbang dia dopan ni debata. Alani diigil do songon halak na porsia kita harus berpegang pada keadilan Tuhan. Tuha porsia tay. Ikut tuha porsia tadi ta asa marpakirimon paimahon. Imana kanengani di bagasan halabohon namar pakirimon dohita dia dopan di debata asa sabar asa tenang asa buih kita mernida di mana kanengani keadilan Tuhan hasil tongan ni debata di bagasan mulutnya. Jadi keadilan Tuhan itu tidak bisa kita katakan imarupani dang adil debata dang naso adil debata tapi Tuhan mau melihat kepada orang percaya itu adalah supaya mampu menyatakan dalam hidupnya Allah itu adalah Allah yang adil. Diboto debatado di makani masa do na masa di bagasan mulut teh ido no bagas idota. Alani molo diboto debatado sarupa di songon siana. Hana akhirnya mendapat Samuel, doanya terkabul. Di sini anak ini bukti bagaimana Hana yang telah menerima dalam doanya, dalam dirinya dia memuliakan nama Tuhan. Hana di ibana do songon ungkapan rasa syukurna dia berkata songon halak na porsia ibana nama do di bagasan nguluna di pada todo ikut pilih honon itu di batang. Ketika kita hidup susah, kita begitu kontrasnya dengan kondisi sebagian besar menyatakan rajin mencari Tuhan, rajin berdoa. Ketika anak kita sakit, kita selalu rajin berdoa. Mungkin karena ada cita-cita kita rajin berdoa. Ketika usaha kita terseret, dan ketika usaha kita banyak masalah, kita aktif berdoa dan berpuasa. Namun apa yang terjadi sesudah Allah menangkan badai-badai kehidupan dalam hidup kita. Kadang kita lupa. Kadang olodo dak taboto madok moliate. Kadang lupa do hita dipasu-pasu di bata. Kadang lupa do hita diakka nadinggan nabinain ni dongan tu gagasan mulutah. Alani adong sada video di YouTube sangat bagus di si iman tentang pengorbanan yang tak terbalas. Budura gabe salah satu contoh ibu di YouTube. Ima pengorbanan tak terbalas. Yang seorang pemuda yang rela mengorbankan
ima tubuhnya mengorbankan ima na adong di bana kepada seorang perempuan yang buta. Tetapi setelah perempuan buta itu mendapat melihat, dia lupa siapa yang memberi. Dia lupa dari siapa mata yang dipakainya. Bahkan dia tidak mengenal pemberinya. Bahkan dia malu sendiri kepada pemberinya. Ima mirina, tapi pemberinya bukan untuk hanya sekedar kepada manusia, tapi adalah pengorbanan yang tak terbalaskan. Ido na bagas jala ido na taida di bagasan na lumabok na tabu di ngulu ni jol mana porse ketika ada kemampuan iman akan dengan dan makarapon si jolma balosna. Na parpurima di ayat sia 1 ayat 10 berengot tadi si ima haluaun nasiat debata. Bukan hanya berani meminta, namun juga berani untuk memberi yang terbaik untuk Tuhan. Di paujung sihan na do, ima di bagasan tangiang, di bagasan ungkapan syukur. Dia belajar memuji Tuhan. Dia percaya bahwa Tuhan debata nama ngalion. Dan dia percaya itu adalah luar biasa dari Tuhan. Hana bukan saja berani meminta seorang anak kepada Allah. Ketika Allah sudah memberikan kepadanya Samuel dengan berani Hana mempersembahkan untuk pekerjaan Allah. Itulah ungkapan syukur dan sukacita. Memang itu yang luar biasa. Namun yang luar biasa lagi ketika kita ada memberikan sukacita dan menyatakan kepada diri kita iman. Nah di bagasan nguluton semuanya lah bersumber dari Tuhan. Kalau kita tidak hitung-hitung dengan Allah, saya yakin dan percaya Tuhan pun tidak akan hitung-hitungan dengan kita. Allah ini jangan hanya berharap hal yang besar bagi Allah saja. Cobalah lakukan hal-hal yang besar untuk Allah. Ido na tahu. Unak kolan na mengharapkan hal-hal yang besar kita dari Allah, tapi mari lalu kita coba melakukan hal yang besar untuk Allah. Saya yakin dan percaya itu yang menjadi luar biasa. Nah, manahan roli ujungna, ido balona. Amin. Mau lihat mariho alih Tuhan debata marhidi hatam nabadi. Amin.